Tuu Keiko. Tule, Keiko. Keiko, täällä. Näin Keinu. Keinu. Tuu. Pinta. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Noin. Mennään. Tule. Keiko. Putkeen. Tuu. Hyvä. Täällä. Hienosti. Ai. Hyvä. Tule, mennä. Tuu. Tänne. Hyp. Hyvä tuo poika. Minä sanon tyttö. Noin. Tuupas. Minä vielä kepit. Tule. Keiko. Tänne. Noniin. Täällä Keiko. Kepit. Tule. Keiko. Kepit. Tuu. Tule. Kepit. Keiko. Kepit. Kepit. Tuu. Tule. Keiko. Tuu. Kepit. Tuu. Kepit. Keikula. Tää. No niin. Hyvä. Kyllä oot hyvä. Mennä. Tule. Kepit. Kepit. Keiko. Rapsutellaan sitten maalissa. Tuu. Täällä. Keiko. Tuu. Hyvä. Tule. Sieltä puolelta. Täällä. Hienosti. Oi kun sä oot hyvä.